Pernahkah kalian merasa aneh dengan karakter cewek di game sekarang? Outfitnya mini, senjatanya gede, tapi gameplaynya malah bikin bosan. Dulu kita main game buat naikin level, farming item, grinding boss. Sekarang kayak nonton reels, selebgram. Karakter cowok masih pakai armor berat, sedangkan cewek cuma pakai BH sama sabuk kulit. Pengembang tahu kita lebih tertarik sama visual daripada sistem game. Tiap karakter seksi sama viral, tapi setelah 10 menit main bosen, no depth, no challenge, cuman eye candy. Kalian setuju nggak kalau sekarang desain karakter makin niat tapi gameplay makin nyesek?